Awe den HR un edicion special pa elabora riba diferente topico di recurso humano. Ban cuminsa! Awe hunto cu nos den HR nos tin dos HR professional y un professional den Project and Change Management. Hunto cu mi mi tin Timothy Matthew di Tim Consultancy, HR expert. Mi tin Ghislaine Gomez, Project y Change Management Professional. Y nos tin Richinel Stamper, HR Professional. Welcome. Bon bini. Danki. Danki. Bon bini na topico di awe. Mirando e simannan cu a pasa atras tur e edicionnan cu nos ta tin, diferente topico a bin dilanti, a worde treci dilanti den diferente compania, den diferente HR, den diferente perspectiva. Mirando cu mi tin bosonan na mesa, HR Professional y Professional den Project y Change Management, mi ke wak boso punto di bista riba cierto topico. Nos ta bay cuminsa cu e topico di Recruitment and Hiring Process, cu ta un topico hopi activo actualmente. Kico boso ta wak cu esaki ta y con aboso ta experiencia esaki? Mi ta cuminsa cu Timothy. Well, eerst danki pa e invitacion. E pregunta ta to the point. Di kere tin diferente challenges nan tumando lugar, zowel pa dunador di trabou cu esunnan cu ta busca nan trabou. Personalmente ami tin bia mi ta wak un mismatch ainda going on a base di expectations. Kico un dunador di trabou ta verwacht di e applicant y vice versa. Mi ta kere nan nos por traha riba esey. Mi ta kere cu hopi companianan na Aruba y nos ta conoci pa ainda haci con hopi tradicional ainda. Y si bo wak globally, the whole application process, anto e tipo di hendenan cu ta subi mercado awor aki, ta tiki diferente cu locual nos ta custuma. Anto mi ta kere nan tin area of opportunities pa no solamente durante e trabou pa comprende e grupo akinan, pero tambe e grupo comprende kico ta worde verwacht di e compania. So, there's work to do, mi no ta bisa cu no ta posibel. Y mi ta kere con openness y transparent communication, cual ta un topico cu nos ta bay, nos ta bay toca tambe. Ta algo ta un di e toolsnan cu lo pon un rol tambe. Esei ta even in het kort como ta Bo a menciona e parti tradicional, no? Dus ta un cu bo ta mak mee. Como ta mak mee esaki? Kico bo ta referi na dje? Hopi biaha bo ta riparse den e interviewing process. Hopi biaha e werkgever ta haci pregunta na e E applicant pa wak si applicant kiko e applicant tin pa ofrece e compania. Locual bo ta wak hopi bia awor aki ta e applicant kier sa kiko e compania tin pa ofrece e. Si ta interesante pa e bai traha nan. Y no ta esey so, locual nan ta locual antes pa nos ta hopi importante ta por ehempel un salario. E grupo nobo no ta echt fiha hopi riba e salario, nan ta wak e otro benefits nan cu tin pa nan por tin un quality of lifestyle cu nan ta custuma cune, cu pa nan ta importante. Importante. Entonces esey hopi bia bo ta wak cu enan toch tin un beetje un, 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 bisa, un, un verschil van mening con bo ta interpreta e verwachting omtrent e arbeidsvoorwaardennan y hopi bia tambe bo ta wak cu nos job descriptions nan cu nos tin ta hopi standarisá i pa nan hopi biaha di e dies puntonan ku bo tene dos so ta interesante pa nan. O komo ta biaha yena e otro ocho puntonan ei ku e mesun applicant kina nan. Esei tambe ta un tópiko importante pasobra no ta tur kompania tin un job description. Bon punto, esei ta berdad. Richinel, kon abo ta eksperensiá esaki? Bueno, promé ku tur kos danki pa e oportunidat. Sigur un plaser pa interkambiá ku otro HR professionalsnan. Den mi experiencia den sector publico mi por bisa cu nos ta mira hopi tambe un necesidad hopi grandi na informacion. Informacion di e proceso di recruitment y hiring, caminda cu hopi biaha e hende, e candidato no ta na altura kico tur ta pasa tras di cortina na momento cu e ta entrega su aplicacion, su carta, su CV. Ya, tin un proceso ta worde camina y esey no tur biaha ta visibel pa e candidato. Y e ta tuma su tempo tambe. Anto esey hopi biaha nos ta mira tambe cu ta mane un barera pa cierto hende cu kisas, mi ta djis bisa algo, nan no sa con pa hinca un CV den otro. Awendia nos ta papia di motivation letter. Ya, motiva mi dicon abo ta e candidato, manera Tim a bisa awor, motiva dicon abo ta e candidato ideal pa e funcion. Entonces e mensahe ey mi ta kere mester bay mas den nos comunidad y esey en todo caso den mi area di trabou mi ta purba di di haci. Ja, si. Ghislaine, bo perspectiva riba e parti di Project and Change Management bo tambe ta wak hopi lokual ku ta pasa den organisacion. Ki observacion abo ta ta tin riba e parti di recruitment and hiring process? Mi ta komprondé lokual Tim i Richanel ta bisando. So, ami ta wak di parti un par di punto òf e punto ku pa trese Tim. Ora nos saka un vakatura. E teksto no hopi biaha ta skibí na un manera ku esun ku bo ta buskando sa ku bo ta buskando e. Nos ta usando tekstonan hopi algemeen, pero si nos tradusí na algu ku ta hopi mas spesífiko na e trabou ku bo ta buskando, e persona sa, ah, esaki nan sa precies kiko nan ke òf nan ta na e nivel ku ami lo ke drenta e kompania. Pasobra esnan ku ta buskando trabou awendia no ta wak solamente e salario haltu pa kuminsá kuné, nan ta wak kon lihé mi por krese, kiko e kompania ta bai duna ami pa mi krea balor pa e tempu ku m'a hinka den e karera i kiko mi por sigui despues. I si nan ta wak kaba na kuminsamentu ku loke bo ta buskando ta algu standaard algemeen, e no ta motivá nan pa E no ta atraé nan tampoko, no? Ah, no, esaki m'a wak kaba. Òf esei no sa di kiko e ta papiando, òf e no sa. Sí, anto esei ta algu jammer, paso e ta tambe e promé kara ku bo ta mustra efó na un hende ku bo ta buskando. Ta atraktivo pa esaki ta kaminda ku mi ke bai. Sí. Korekto, no, mi kier a añadí esei, lokual di mi eksperensia, lokual mi ta wak hopi tambe ta ku e kandidatonan no ta lesa e vakatura tampoko. Tambe tin. Mi ta duna un ehèmpel, bo ta bisa, por ehèmpel, mi ta buskando un sales representative, nan ta wak sales. Dus anything ku nan ta asosiá ku sales, e persona ta bai apliká. Nan no ta lesa e vakatura i manera Gislene ta bisa, nan no ta lesa tampoko, bon, esaki ta algu ku is it me or is it not me? Dus esei mi ta ripara hopi bia. Hopi bia bo ta haña aplikashonnan ta drenta, bo bisa ya, ya, bo tin ku wijs e af, pasobra e no ta voldoen na lokual abo ta buskando. E kandidato ei manera Richinel ta bisa, e no sa ke ta pasa behind the scenes. Dus ora e haña un afwijzend letter, e ta manera, pero ami ta sales, dikon nan ta, osea, dus tin hopi kon nan ta tumando lugá, pero e behind the scenes ta importante, e preparashon, e vacature opstelling, duidelijk, interessant, aantrekkelijk, i manera Richinel ta bisa, in the back end, pa e aplikante si e sa kiko ta e proseso, e sa kiko pa verwachta. Esei hopi biaha ta falta, bo sa. I pa bin bek riba e parti di job description i vacatura, hopi biaha e vacatura ta wòrdu opgesteld a base di komponentenan ku tin den e job description. I si no tin job description, bo ta kohe highlight lokual ku abo ta pensa ku esaki lo bai ta e trabou ku tin ku bai hasi. Pero op gegeven moment e ta haya por ta te hasta sorpresa. Ora ku e kuminsá traha ku, pero nan no a informá mi esaki. Pasobra ku ta no tin un job description, dus ta keda add on, add on, add on riba tareanan ku por ta no ta ni relevante òf ni serka di e trabou ku ta supos di hasi. Tambe mes a mak mi hopi biaha. Mi ta kere un punto di mehorashon di nos banda den e tereno di HR. Mi ta kere tambe ta e parti, tema menshoné un rato pasá, e karta òf e teksto ku ta bai bèk pa e persona ku e no a haña e trabou. Mi ta kere enanan nos komo HR professional por bira mihó. Mi ta bisa ku tur hende, pero tin biaha e tekstonan no ta bisa nada. E ta bisa simplemente ku nos a sigui ku un otro kandidato. Na e momento ei, e persona no ta hayando e feedback kiko pa drecha. Dus por ta e ta un bon kandidato, e ta un bon empleado, e ta fit, pero ya, e no sa kiko a bai fout. E no sa si ta e entrevista, e karta no tabata bon, bo sa, anto e ta keda ku hopi duda. Korekto. Anto e ta kai den un siklo ku kada biaha e ta wòrdu nengá. Den e dianan ki kasualidat hopi hende a aserká mi ku e tema ei. Dus hendenan ku ta buska trabou ku nan no ta haya feedback. Lokual tin ora mi ta mak mi tambe ta e preguntanan ku ta wòrdu hasí di un HR na e kandidato. Hopi biaha e ta pregunta hopi general. I si bo ke saka e potential di e kandidato, bo tin ku ahustá bo preguntanan. Pero ora nos ta yega un tema hopi importante ku ta e parti di communication skill. Pasobra bèrdat lo boso ta haya hopi kandidato boso dilanti ku no ainda nesesariamente sa por ta kon pa bende nan mes. I a la bes un HR tampoko ku no sa por ta en detayes kon pa saka e último informashon hopi spesifik di e vakatura ku ta wòrdu saká. Kon aboso ta eksperensiá esaki? Mi ta kere esei ta loke a wòrdu trese padilanti ta kon ki tipo di preguntanan bo ta hasi. Pasobra bo ta wak hopi biaha ku hende tin e tendensia di hasi close ended questions. Si, no, si, no, pero no ta na bo informashon ainda. Situation based questions unda ku bo ta puntra un hende, por ehèmpel, bo por konta mi di un. Latest experience, good experience of bad experience, kiko a sosodé, kiko bo a hasi. Anto e pregunta kardinal ku ami ta hasi semper, kiko abo a siña di dje? Lo bo hasi mesun kos atrobe òf kiko lo bo kambia den dje? Dus pa bo haña tambe un tiki idea kon e persona ki ta pensa, again depende di e funshon ku ta apliká p'e. So bo tin different level of positions, the higher the position mas bo ta bai midi tambe verantwoordelijkheidsbesef ku tipo di kos. Dus e ta ègt, again, boils down to communication, ki tipo di pregunta bo ta hasi, pero bo preguntanan tambe mester aansluitend riba bo vacature tekst. Pasobra si bo vacature tekst ta bisa A i bo preguntanan ta B, you're gonna throw the person totally off. Osea ta manera bon. Pakiko m'a bin? Korekto. M'a apliká pa esaki, pero e pregunta aki mi no komprendé e pregunta ki ta bin. Anto bo na último kos bo kier ta pa e aplikant sinti su mes inkómodo. E trabou kardinal ta pa e persona ta hopi comfortable i pa e por ta su mes, pasobra hopi biaha nan ta bin hopi nervioso, which is understandable, ta lógiko. Pero bo mester pone nan sinti nan mes na kas trankilo i make sure you ask the right questions. I einan e triki ta, pasobra bo tin tendensia di kohe bo standard questions nan, go through it, vinke af, vinke af. Pero bo no a test e persona riba loke bo ta buskando. Pasobra kada funshon tin tin su areanan, su KPI's mes ku bo ta bisa pasobra riba esei mi ta bai beoordelen mañan. So mi might as well now throw something in there anto wak kon e ta reageer, kiko e ta hasi, kiko e ta kontestá. I again, bo ta wak ku bibia esei ta bèrdat ku hopi applicantnan i manera mi sa Richinel òf Gislena menshoná esei, nan no ta bin prepará. Awor kiko ta prepará? Kiko ta bon prepará? Kon bon bo por ta prepará? I lokual si mi ta bisa hopi bia hendenan ku ta puntra mi advis, mi bisa nan semper, find out e kompania ku bo ta bai traha. Ki tipo di kompania ta? Kiko ta nan historia? Abo por ta picture bo mes traha pa un lugar asina? Si bo ta bisa no, don't bother. I ora ku nan ta hasi e pregunta, ok, ok, konta mi dikon bo kier bin traha asika nos? I kiko ta lokual ku bo ta bai hasi? Kiko nos ta para p'e? E hopi bia bo sa caba ke sales pitch ta, no? Sí. Dus dan de, de nan ta bin e cuestion, ok, nan ta nabi sales pitch, ok, fine. Kiko ta su tras. Ta bai, correcto, bo ta bai dieper erop in. Anto yes. Ora i ami semper ta bisa, be yourself, be honest. Pasobra mañan, even if you get hired, bo nan ta bisa na Holandes, je valt door de mand. So be yourself. Yeah. Make sure they hire you. Yeah. And not somebody that they would like to hire. No, they hire yeah. you. Yeah. Mi ta kere tambe un parti adishonal na e parti di communication skills. Den práktika nos ta wak tambe hopi biaha ku na skolnan por ehèmpel. Mi ta mi ta bishitá skolnan pa duna charla over di e parti aki, ku ta e parti di kon mi ta komuniká den un entrevista. Anto bo ta ripará ku hopi di nos studiantenan ku ta sali for di nos skolnan na Aruba, mi no ta bisa ku nan no ta ful prepará, Pero e por ta mihó. Dus bo ta wak ku kisas den skolnan por bai oumentá e parti di loke nan ta yama sociale vaardigheden. Ku bo sa kon bo ta hiba un kombersashon ku hende, eye contact, skucha bon. E partinan ei, e detayesnan básiko Hopi biaha tin lek den esei. Sí, pero mas práctico, no? No e parte teoria, mas Correcto, práctico. sí. Dus ban Laga nan haciele, traine, rol en traine, rol en spel. spel, correcto. Esei, esei ta algo mi ta kere ku lo yuda riba long term, aki par di tempo si nos kuminsa tòg den skolnan duna mas atenshon na esei. E ta yuda e kandidato ora e ta dilanti un di nos ku òf un HR ku e por bende su mes komo un bon kandidato. I esei ta un di e gapnan di mas grandi ku tin. Sí. I lokual ku Gislena indiká tambe e parti di nan no por hasi nan sales pitch di nan mes. Korekto. Nan ta por ta nan ta hopi bon den e field, nan ta hopi bon den e trabou, pero dor ku nan tin e difikultat pa, oke, kon mi ta bai brinda mi mes pa haya e trabou? Nan no tene. Dus eigenlijk como aanpassing di un HR ta depende kiko e funcion ta, bo tin cu ahusta bo forma di recruit tambe. Comunica y Bo forma comunica. di comunica, bo forma di eigenlijk sa si e hende por haci e trabou si of no. So si no, bo ta haya bo cu mismatch, locual cu bo a menciona. Pasobra bo ta bo ta bisa haciendo pregunta riba un punto, pero eigenlijk e parti practico ta ta mas importante. Sí. Esei nan bo di e e gap ta cuminsa. No, i mi ta kere e ta un punto di atencion tambe cu ora bo ta bay un un conversacion cu un hende o e parti di recruitment ta pa banda di HR tambe bo tin e persona corecto pa yuda e HR sa kico ta e detayesnan di e trabou tambe cu bo ta buscando. Paso bo no nos no por verwagt cu un HR sa tur detayes di tur trabou. Dus wak tambe e team ku ta entrevistá kandidatonan ta ta the right team pa bo por saka e mihó di kada persona, paso e merkado efo ta skars. Nos ta buskando alle sterretjes ku tin pa yega den un kompania. Dus pa duna nan tambe un fair chance pa bo tin e personanan korekto tambe na mesa sinta. Mi ta kere ku e merkado, manera bo ta bisa, e merkado ta skars, pero mi ta kere tin hopi potential ifo, pero ku e recruitment questions nan ta no ta wòrdu kambia òf ahustá. Dus mi ta kere ku di tur dos banda. Dus por ta no ta bon prepará pa e e kombersashon einan, pero otro banda tambe ku e preguntanan no ta hasi adekuadamente pa e diferente posishonnan ku bo tin. So potential mi ta kere ku nos tin hopi. Sigur. Sigur. Pa kuminsá e parti di komunikashon ta trasladá di un otro forma ku ta un punto hopi kardinal ku ta mas i mas ta bin na Aruba ku ta e performance management. Performance management, prestatie management ta un poko poko e ta wòrdu introdusí den mas kompania. Tin sierto kompanianan ku tene kaba, tin sierto kompanianan ku awor no ta bin kuminsá. Ki ta boso aspekto riba e parti aki? Mi por bisa den mi experiencianan recien, mi por mi por wak cu den organisaciesnan cu ta nobo cu esey, bo ta hay hopi resistencia di parti di e hende cu ta traha den e organisacion, pasobra tin biaha nan ta wak e manera un tool cu por perhudica nan, cual no ta berdad. Eigenlijk e performance management bon implementa ta juist yuda e hende develop, bira miho den su funcion, crece den e organisacion. Pero no tur biaha esey ta wordo, con ta bisa, splica of promovi na e manera corecto y e ora e hende tin mene miedo, ami ta ripara, di performance management. Once cu bo invita nan pa e conversacion, bo ta wak, bo ta haya e resistencia di biaha y tin hende ta busca, con ta bisa, proteccion legal cu tur e partinan ey. Pero den mi experiencia si bo implemente bon e ta yuda masha hopi mes pa e hende por bira mihó den su funshon. Desaroyá personal pero tambe profeshonalmente. Lokual ku bo ta menshoná di komunikashon mi ta haya ta ègt un punto importante ora bo ta bai bo ta bisa resistensia pero ta bin dor di no tin un bon komunikashon. Pasobra si bo ta komuniká na tempo kiko nos ta bai hasi, kiko nos ta bai bin kuné, kiko ta bo konsekuensianan, kiko ta e benefitsnan di dje, mi ta kere ku sigur nan tin mas informashon ku nan ta bai haya e miedu van, esaki ta bai bin pa kita mi. Anto esei ta e komunikashon einan ta hopi importante ku ta e mesun communication skill ku sa papia di rato pasá. Pero mi ta kende tambe manera Richenel ta bisa e perspektiva. Nos ta duna un konotashon hopi grandi na performance management, pero si nos wak e parti di performance management ta algu ku nos tur a lanta kuné. Una bes bo ta bai skol nan ta bisa bo kòrda hasi bo bèst, e ta e verwachting, bin ku un voldoende. Ora bo ta kresiendo kòrda komportá bo mes, e ta un un manera ku bo ta, kon bo ta bisa, bo ta sèt bo mes òp pa loke ta wòrdu verwagt i tambe e compliance na dje i mi ta kere esei ta trasladá mesun kos den un trabou. Korekto. No, mi ta kere helemaal helemaal eens. Lokual i mi ta sluit aan riba Gislene i Richenel, e performance management i si bo ta wak e bon, si bon implementá manera Richenel ta bisa, pasobra esei ta esei ta kardinal. Lokual hopi bia si un hende laga bisa no ta perform muchu bon, e action plan ta hopi bia un development plan. Anto dikon pa mehorá su funshonamentu? Dikon pasobra si tur hende funshoná up to standard of even higher, perfect. Hopi bia e performance management, e misconception ku bo ta haña tambe ku e ta wòrdu heel snel gelinkt puur aan financiële beloning. Pero e performance management no ta ni zozeer voor e financiële beloning, ta pa make sure ku e kompania ta perform bon. Anto kon kompania ta perform bon paso su human resources nan ta pues ta perform bon. So it's it's pure a tool to make sure ku tur hende ta streamlined, same direction, anto voldoen na e verwachting. Pero e verwachting ei ta importante paso e kompania tin ku haal su targets pa nos uiteindelijk wanta un trabou. Anto einan einan e e komunikashon bin atrobe ku e komunikashon di e verwachting ei mester ta hopi duidelijk. Dus si esei no ta duidelijk, si no ta duidelijk geformuleerd, want esei tin diferente maneranan ku bo por formulá targets, doelstellingen, esei mester ta duidelijk. Mi ta kere verwachting mester ta di ta mutuo, no? Claro. Dus kiko ami por verwacht di bo komo HR, komo leidinggevende ku ta bai hasi mi beoordeling òf mi eindresultaat i kiko abo por verwacht di mi ku mi ta bai deliver. So si e ta un banda so, tampoco bo no por evaluá. Pasobra e empleado ta keda duna, pero e no ta haya back feedback, no ta haya conversacion, no ta, verwachting ta hopi mas halto e ora. Dus esei tambe ta. Riba esei tambe mi kier. kier a haak in un rato, no? Ku hopi biaha den trabou ku nos tin tendensia di wak e persona, e ban yama team member of empleado, pero ami ta kere fielmente ku un bon HR professional ta hende ku ta wak su mes tambe. Ke men mi no por proyektá riba e persona so, pero riba mi mes komo HR kon ami ta implementá e performance management. I hopi biaha nos ta skucha den práktika tambe ku den organisasiesnan hende no ta sinti safe of kómodo ku e performance management, juist pa motibu ku kisas den e organisashon ei e HR no tur biaha tin good intentions. Dus mi ta kere un parti di ta profeshonal ta bo tin skills, bo tin knowledge, pero tambe good intentions komo persona. Dus good intentions ta komplementá e pakete ku nos tur tin pa nos ta un bon human resources pa nos koleganan. Sí, i mi ta wak tambe HR, pero tambe e leidinggevende, dus otro hefe departamentonan di tambe den organisashon tambe ta importante pa abo ta hasiel e bon. Pasobra bo no por bai korigí un hende si abo mes no ta den e ròl ehemplar. Dus mi ta hasi lokual ku bo ke pa nan tambe hasi, pero den manera korekto. No pone asina. Awor, biniendo di e parti einan bo ta bisa sèto e parti di HR tambe tin sierto konan pa mehorá. Mas i mas bo ta tende e kehonan di HR. Dus mi no sa kiko abosonan ta mak mi riba e parti einan, bo ta Tim òf Chanel. It goes both ways. No, kehonan riba HR, lokual mi ta tende hopi komun, komo mak mi di mi karera hopi bia ku empleadonan for some reason no tin sierto trust den HR. Ta sluit aan riba lokual Chanel ta bisa ku it's not only lead by example, pero e ta bo mester ta transparent tambe kiko ta bo motivesnan, pakiko bo ta implementá X, etcetera. Lokual bo ta mak mee tambe ku HR hopi bia tambe ta un key figure den organisatie ora bo tin di haber ku vakbondennan tambe, por ehèmpel. Dus e empleado hopi bia ta wak e HR as een verlengstuk van directie of van management. Dus bo sa bo ta kiko abo ta you're the messenger anto bo sa tur koko nan bisa bo ta hasi. Pero hopi bia lokual nan no sa, anto nos ta bai papia atrobe bit behind the scenes nan no sa hopi bia kon HR behind the scenes is protecting the employee, making sure that things are being done right anto at the cost ku HR ta esun ku ta haña zundra. E ta kon e kou ku tur e kone. Di ambos banda. Bo sa i ami semper a bisa anto sona diki cru, mi bisa hopi bia pasobra HR is un beetje ondankbaar werk weet je, pasobra bo ta hasi asina hopi pero pero at the end e satisfactory feeling ta ku bo sa ku eticamente bo hasi korekto. Anto pa final bo wak ku empleado uiteindelijk nan ta saka e probecho di e trabou ku bo a hasi, anto ora nan bin bek bo bisa bo sa kiko danki mi ta sa ku tur esei bo a hasi pero that's why we do it. Nos ta nos ta we take the heat pero tambe ora di duna bon bo ta duna bon y dat is gewoon algo ku den e proceso di HR anto mi ta bisa hopi hende ora bo drenta den HR in the field be prepared. Yes. Be prepared. Diferente perspectiva, diferente tarea, no? Exactly. No ta Je un hebt heleboel solamente. petten op y bo tin ku bo mester por, bo mester very agile. Pasobra kos por bai links, bai rechts, bai straight, pero abo mester sa kiko ta e guideline ku ku bo ta traha kuné. Manera di Chanel ta bisa, dat moet gewoon heel duidelijk zijn. Hopi biaha ami ta usa e teoria fácil pa hende komprondé, no? Den mi trabou mi ta bisa ami ta mene e ham den e pan. Ja, bo tin e pan di ariba, e pan di abou, sa? Management ariba, ami ta e ham. Anto ya, e ham tin e esun eigenlijke responsabilidat pa bai abou i bai ariba. I riba término largo eigenlijk bo ta bou op un konfiansa ku koleganan i esei ta hasi bo trabou komo HR hopi mas fácil dor di e konfiansa. Dus ku nan no ta sinti ku ey mi ta un enemigo òf meneer Tim a bisa mi ta on the side di management so. No, tin bia mi ta para bani nan tambe i mi ta back nan op ora ku mester te kaminda ku por. Kla. Dus bo ròl komo HR tambe ta un ròl den e parti Siguramente, aki. si. Lokual ku ami ta mak mi pa mi bai bek na e parti di HR, keho ku tin riba HR i tambe e recruitment process ta hopi persona ku ta solisitá ta indiká ku nan no ta haya un kontesta bèk. Dus nan ta manda nan vakatura, nan ta manda solisitut, luna nan ta pasa, nan ta bolbe wak e mesun vakatura ta habi, por ehèmpel, un biaha mas. E ta un verwachting, un beeld tambe ku bo ta duna un persona kon abo ta trata ora ku hende ta bai drenta. Si bo no ta kontestá e mail, bisa bo sa nos ta bezig òf nunka mas nan no ta haya un respuesta riba nan solisitut, indikando esei tambe komo kompania bo ta dunando un perspective di bo mesun imágen ku ok, si nan ta trata mi asina aki, e no ta nètjes tampoko. Nos ta verwagt hopi di e persona ku ta solisitá. Pero e persona tambe por verwachten di e compania cu ta ta nechi. Dus ta un go cu ami ta toca touch base hopi riba dje. Ora bo ta habri un vacatura, como HR, corda contesta e persona back si e ta un candidato si of no. So, si no, e ta keda den aire van nunca mas mi no a haya un contesta di nan. True. Y hopi biaha nos tin tendencia di bisa nos ta druk. Nos ta druk, pero bo a habri un vacatura, bo a ricibi solicitud. E ta un parti di e proceso, contesta nan back. Gislaine. Mi ta bay back na e ham den e pan. Contexto ey ta keda bon pega. No, si ami por conta di mi experiencia, mi ta kere tempo cu mi tata e trahador, bera bo bista riba HR ta uno hopi mas di un hende cu ta djis regel esey, anto por ta af anto e por ta fastioso. Pero mas y mas, ora cu bo ta take on leadership roles y bo ta bay draai proyecto, bo ta deal cu management, bo ta ripara no, HR ta eigenlijk un parte strategico den un compania. Paso e ta yuda bo maneha e capital humano cu tin den un compania. Paso un compania no por draai sin su capital humano. Si bo kier draai un proyecto, bo kier logra loke bo tin cu logra, bo mester tin the right people at the right place at the right time. Y ami cu ta draai parti di un proyecto no por haci mi so. Y mi no sa tur e reglanan di labor, mi no sa tur e reglanan cu ta bay den un contract, esey ta mi HR. Y nan ta esun miho pa comunica cu empleado. Dus mas y mas bo ta wak e rol di HR bera ta bira mas prominente, pero e ta bay back na un par di factor, e ta bay back na e parti di por comunica cu ambos banda di un compania, e parti ariba, e parti abou, e por ta di baha bo mes, of no baha bo mes, pone bo mes na e nivel di cada empleado, paso nos ta na trabou, pero tras di nos tin un bida. Y bo ta deal cu un ser humano, los di e proceduranan cu tin na trabou. Dus e ta un trabou hopi mas compleho cu djis volg un checklist. Anto e parti ey mi ta kere hopi biaha no ta wor mira. No. E ta ora hopi biaha lubida. E ta ora hopi biaha lubida. Tema bisa tambe un palabra hopi importante, no? Transparencia. E ta transparente cu e coleganan ta yuda bo masha hopi mes cu e parti di HR pa bo trabou ta mas comodo y mas trust based tambe. Si. Y no ta keda aki nan, no? So tin hopi topico mas cu pa touch base riba dje den topiconan di HR. Y mi ta sigur cu nos bay oranan largo conversando di diferente perspectiva. Por ehempel, bo locual cu nos indica awe, tin cosnan pa mehora. Tin cosnan cu si en caso cu nos kier duna un ehempel, ta cuminsa eigenlijk na HR mes pa cuminsa como ehempel. Y si bo ta wak cu ta bay malo, e choice ta keda na bo pa cuminsa cambia. So, si bo keda haci, manera cu bo ta haciendo, bo ta keda haya e mesun resultado. Y al final, bo no ta haya candidato cu bo ta buscando, so bo ta buscando riba pregunta y no potential. Bo no ta hayando e communication cu nan. Bo no por introduci un performance management pasobra bo no ta comunica. Dus ta cuminsa na, ok, warda, kico nos tin, anto con nos ta bay cambia poco poco pa cuminsa haci un movecion pa bo yega uiteindelijk na resultado. Y semper nos ta druk, dus nos tin cu cambia e pensamento ey tambe, cu nos ta haciendo e trabou pa eigenlijk locual cu nos kier yega na resultado. Adjust schema nan. Si. Definitely. Si. Mi kier gradici Richinel, mi kier gradici Tim, tambe Gislaine. Mi ta sigur cu nos no ta caba di topiconan aki nan, nos tin cu bin un biaha mas pa sigui e topiconan cu tin. Y danki pa boso perspectiva, boso experiencia y boso profesionalismo den e parti aki nan y sigui cu bon trabou cu boso ta haciendo. Thank you. Thank you. Thank you. Nos conversacion no a caba ainda. Keda pendiente pa e siguiente edicion special.